Azul, akka d-tettwalim, yuɣal-d ugeffur ɣef lewhi n saɛtin d uzgen, saɛtin u 20, saɛtin u rebɛa, di temdint n Tizi Uzzu. Atan la haute ville ur d-tettbin ara, s d aguns ay dɣa d ageffur i yekkaten. Akka tettwalim, aql-aɣ d ass n lexmis, 25 mai 2023. Ageffur, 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 mačči d kra. Allah ibarek ɛla kulli ḥal. D lɛali. Ad d-teḥlu lqaɛa, ad d-teḥlu ccejra, ṭṭejra, ad d-teḥlu, ifrax ad afen anda ara swen. Ijeǧǧigen. Eh ben oui, yessawel-iyi-d yiwen, un ami de Ɛin Lḥemmam. Yenna-d ula d tizizwa bdant ttuɣalent-d, leḥḥunt, sirkulint, axaṭer llan waman. Tura kan i teqqel d tafsut. Voilà. Yekkat ugeffur, mazal yekkat. Ad wen-d-nesɛeddi ttṣawṛa akini, ad tent-twalim. Bien sûr. Voilà. Tanemmirt, ar tufat.